Xefe aldeia Becusse Sentru Elder Rezus Maria Soares hateten, kazu agresaun fíziku ne'ebé envolve membru Batallaun Orden Públiku akontese iha kinta loron 1 fulan Janeiru tinan ne'e, tuku 6 ho balun oras Timor-Leste, iha Becusse Sentru, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Elder hateten iha momentu ne'e nia hamriik hela iha sira-nia uma oin, derrepente membru BOP tuku kedas nia inus hodi rezulta kanek. Nune'e autoridade lokál ne'e lamenta ho aktu membru BOP ne'e, no husu ba Komandu Jerál PNTL atu foti medida hasoru membru sira-ne'e hodi bele submete ba prosesu investigasaun. Iha uma laran, ha'u ferik-oan bolu, ha'u sai mai, sai mai ami hamriik, ami konta hela istória. Ami konta hela istória be, la kleur, konta istória ami-nia dalan tama mai no ami-nia rezidénsia. Ami konta hela istória be, la kleur, polísia unidade BOP sira patrullamentu liu, liu be. Komu alin mane ida hamriik iha estrada ne'e, mak dehan tama tiha, alin ne'e tama tiha, mak sira para, sira para, mak sira baku alin, baku alin mane ne'e, ne'e mak ha'u hamriik iha ne'ebá, ha'u dehan, "Ai maun." Ida-ne'e sira langsung tebe mai ha'u. Tebe, tuku mai ha'u dehan, ha'u autoridade lokál, ha'u xefe aldeia ne'e. Sira, "Ó xefe aldeia ne'e, subar ema kriminozu," ha'u dehan, "Hai maun, ha'u xefe aldeia ne'e." Ha'u la simu tebetebes sira-nia be atuasaun ida mai baku ha'u nu'udar autoridade lokál ne'e. Ha'u ne'e ema hira mak fó fiar ha'u mak ha'u tuur xefe aldeia ne'e. Ne'ebé ha'u lamenta tebetebes ho be sira-nia atuasaun ne'e. Mai baku ha'u, depois tuku ha'u-nia oin sira-ne'e, tuku oin sira-ne'e, ne'e sira-ne'e, hodi kilat baku ha'u-nia kanotak sira-ne'e, ha'u la'ós ema kriminozu boot ne'e. Ha'u iha ne'e ne'e ha'u servisu, ha'u koopera di'ak tebetebes ho ami-nia be Eskuadra Becora Cristo Rei ne'e. Ha'u só la simu mak sira-nia atuasaun ne'e de'it. Ita sei temi dehan ita xefe aldeia, sira baku nafatin ne'e. Ha'u só lamenta tebetebes ho sira-nia be profisionalizmu ida be la tun mai naran arbiru ne'e, ha'u lamenta tebetebes ho sira-nia be asaun ne'e. Ne'ebé husu ba be na'i-ulun sira, dedika ema ne'e profisionál didi'ak, tuir lei, wainhira ema kuandu iha problema mai atua ema, kaer ema, kuandu ema hamriik iha ema nian, ne'e labele mai halo arbiru, baku ema arbiru hanesan ne'e. Alende ne'e, xefe suku Becora António da Silva Soares konsidera atuasaun polísia hasoru xefe aldeia Becusse Sentru ne'e viola regras, tanba ne'e nia husu Komandu Jerál PNTL atu foti medidas ruma ba membru BOP ne'e. Atuasaun polísia BOP ne'e nian ba ha'u-nia membru Konsellu Suku atau xefe aldeia Becusse Sentru ne'e, ne'e ladún di'ak. Tanba xefe aldeia dehan ha'u xefe aldeia, mas sira dehan, "Oh, ami buka mak autoridade lokál ne'e." Ya, ne'e ladún di'ak. Polísia sempre servisu hamutuk autoridade lokál, ho Konsellu Suku tomak, ho membru konsellu, autoridade lokál sempre servisu hamutuk. La'ós polísia mai foti atu baku, atu direitu atu baku autoridade lokál, atu baku xefe aldeia ne'e, ha'u, hanesan xefe suku ha'u la simu. Tenke ita halo investigasaun ne'e, investigasaun klaru, ita bele hatene loos sé mak sala, sé mak loos. La'ós be autoridade lokál ne'e dehan ha'u xefe aldeia. Kona-ba membru polísia ka, membru polísia ruma, membru sivíl ruma baku, nia hasai nia karta, ema labele baku ona. Satán se nia dehan ha'u xefe aldeia, nia mós hakarak baku lokál, buka mak autoridade lokál sira-ne'e. Ida-ne'e labele, atuasaun sira ladún di'ak. To'o notísia ne'e publika, GMN tenta konfirma ho segundu komandante PNTL munisípiu Dili, Superintendente Asistente Euclides Belo, maibé okupadu ho servisu. Napoleão Xavier, Jaime dos Santos, GMN.